Pon kadhâddhiyân, è dinna' kèna Amber ta' ngako jhâ' Amber rèya ampon aselingkuh bân Adam. Padahal kèna Richard rèya ampon la tao kabbhi dâ' ghulina Adam bân Richard, bahkan Adamma marè èpatè'è kèna bân Richard. Akhèrra Richard pon mettè' rekaman CCTV sè è dimma è dâlem CCTV jiyâ bâdâ rekaman ketika Adam bân Amber alako jhâ'-panjhâ'ân. Richard pon la ta' sabbhâr kèna akhèrra parkèkèdhân pon kadhâddhiyân antarana Amber bân Richard, sampè' akhèrra Amber pon èyèrèt ka dâlem jeddhing. È bâkto è dâlem akèkèt kèna è lowar, tiba-tiba dâteng Pa' Detektif. Richard pon kalowar kalabân kabâdâ'ân panik. Detektif atanya, ollè enjâ' atemmo bân Amber, tapè Richard ajâwâb bahwa Amber tadâ' è roma. Akhèrra Pa' Detektif pon abâli kèna. Ketika Richard abâli dâ' jeddhing, ternyata Amber ampon la tadâ', bân tiba-tiba Amber ampon negghu' tembak. Sampè' akhèrra Richard pon ètembak bân Amber. Amarghâ ngèdhing sorana tembak, Pa' Detektif pon langsung abâli bân nerobos maso' dâ' romana Richard kèna. È dinna' Pa' Detektif pon langsung matennang Amber, tapè tiba-tiba dâteng Wesley kèna, akhèr adegan bâ'-tembâ'ân pon kadhâddhiyân. Tapè sayang kèna Wesley matè kèya ètembak bân Amber. Akhèrra sè salamet coma Amber bân Pa' Detektif sè buta rèya. Bân jhughânan terungkap neng akhèr film kèna bahwa ternyata antarana Amber bân Pa' Detektif sè buta rèya jhughânan andi' hubungan perselingkuhan.